Loron di'ak, loron kmanek, maluk rona-na'in Rádiu Nasionál FM, no maluk haree-na'in GMN mak ha'u hadomi iha Kristu. Iha loron kmanek ida-ne'e, ha'u hakarak konvida ita-boot sira atu fó netik minutu ruma, hodi tuur hakmatek, hodi sai telun, no loke ita-nia fuan espirituál ninian, atu ita bele reflete hamutuk reflesaun ba loron ohin nian ne'ebé mak ita sei rona iha momentu ida-ne'e. Iha biban kmanek ida-ne'e, ha'u hakarak konvida ita hotu-hotu atu ita reflete fulan Outubru ne'e. Ba sarani kristaun katólika, fulan Outubru nu'udar fulan ida ne'ebé mak espesiál. Tanba iha fulan Outubru nia laran, ita halo peregrinasaun espirituál hamutuk ho Na'in Feto Jesus nia inan. Peregrinasaun ida-ne'e ita hala'o liuhusi reza tersu. Tanba ne'e mak ita haree hamutuk kona-ba Nossa Senhora do Rosário no tanba saida mak ita tenke reza tersu iha fulan ida-ne'e nia laran. Mensajen sira kona-ba importánsia husi reza tersu, ita bele haree husi mensajen sira ne'ebé mak Amu Papa sira dezde uluk to'o mai iha momentu ohin loron ninian, tantu mós ita-nia Amu Papa Francisco ne'ebé mak foin daudauk vizita ita-nia rai doben ida-ne'e, nia sempre mensiona fila-fila iha ninia reflesaun sira. Tanba Amu Papa sira, tantu mós Santa Kreda nia doutrina sira, reflete no konsiente katak Na'in Feto Virjen Maria nu'udar figura importante ida iha fé kristaun ninian. Na'in Feto nia prezensa iha ita-nia leet nu'udar modelu ezemplár ida atu ita bele to'o iha santidade Maromak ninian. Ita bele haree liuhusi virtude sira ne'ebé mak Na'in Feto Virjen Maria hatudu hela mai ita, ne'ebé mak no fim lori Na'in Feto Virjen Maria mós ba iha santidade Maromak ninian, nia sai Maromak nia inan, tanba nia kous Maromak nia Oan Jesus Kristu. Entaun iha momentu ida-ne'e, ha'u konvida ita atu haree hamutuk no reflete hamutuk, tanba saida mak ita presiza ka tenke reza tersu. Em prinsípiu, dahuluk liu, iha tersu sira ne'ebé mak ita haree iha mistériu barak iha ne'ebá. Mistériu sira ne'ebé mak ita haree iha reza tersu nia laran, ko'alia kona-ba mistériu salvasaun Maromak ninian. Jadi mistériu salvasaun Maromak nian ne'ebé mak Maromak realiza liuhusi kolaborasaun ho Maria nu'udar Maromak nia inan. Entaun ita reza tersu, hanesan mós ita hola parte iha mistériu salvasaun Maromak ninian, ka iha planu salvasaun Maromak nian, ne'ebé mak Maromak promete hela ba ema fiar-na'in sira. Ida-ne'e mak prinsípiu, ka primeiru liu ita hetan iha mistériu sira iha tersu ninian. Segundu, ita reza tersu atu ita sai pesoa ka sai indivíduu ida ne'ebé mak moris ba Maromak, garante ita-nia an ba Maromak, no iha esperansa ba de'it Maromak nia tulun. Iha reza tersu, ita reza hamutuk ho Na'in Feto Virjen Maria ba Maromak. Hamutuk ho Na'in Feto Virjen Maria, ita-nia orasaun sa'e ba to'o iha Maromak nia futar oin. Entaun iha reza tersu ida-ne'e mós, ita hakarak manifesta ita-nia fidelidade ba iha Maromak, manifesta ita-nia fiar ba Maromak, katak ita hakarak moris iha protesaun Maromak ninian, ka ita hakarak hola parte iha salvasaun Maromak ninian. Terseiru, ita reza tersu atu ita bele imita virtude prinsipál ida ne'ebé mak iha Virjen Maria nia an. Virtude ida ne'ebé mak halo Maria sai feto ida ne'ebé mak fiél. Virtude ida ne'ebé mak halo Virjen Maria sai feto ida ne'ebé mak moris espíritu umildade. Virtude ida ne'ebé mak halo Maria Na'in Feto Jesus nia inan moris iha simplisidade, no moris hodi tau esperansa ba Maromak. Ida-ne'e sai virtude ida ne'ebé mak ema fiar-na'in sira ka sarani kristaun katólika sira tenke imita tuir. Entaun iha ne'ebá atu dehan katak liuhusi reza tersu, Maromak bele haraik mai ita fuan ida ne'ebé mak hakmatek, fuan ida ne'ebé mak umilde, fuan ida ne'ebé mak nakonu ho vontade pasiénsia ninian. Tanba saida mak ita ko'alia kona-ba umildade, ita ko'alia kona-ba simplisidade, ida-ne'e sai nu'udar xave ou sai nu'udar virtude ida mós iha kristaun. Ita haree iha ita-nia realidade moris loron-loron ninian, ema barak moris ansioza. Ema barak la pasiénsia. No ema barak tebes mós la kalma iha sira-nia esperiénsia moris loron-loron nian. Wainhira ita tama iha kondisaun ida-ne'e, ita bele lakon ita-nia moris ida ne'ebé mak bele hetan priviléjiu, bensaun, grasa Maromak ninian. Pasiénsia, umildade, simplisidade, mós sai nu'udar momentu ida ne'ebé mak atu ita hetan Maromak nia grasa, atu husik Maromak nia grasa sai nakonu liután iha ita-nia an. Mais ou menus pontu tolu ida-ne'e mak Amu Papa Francisco hakarak subliña ba sarani kristaun sira ne'ebé mak oras ne'e daudaun reza tersu iha sira-nia uma, iha sira-nia komunidade, ho sira-nia viziñu sira, ou iha fatin ne'ebé mak sira pertense ba. Pontu segundu ne'ebé mak importante mós husi ita reza tersu. Ita haree, wainhira Na'in Feto Virjen Maria hatudu ninia an ba joven na'in-tolu. Saida mak Na'in Feto Virjen Maria dehan ba sira? Na'in Feto hameno ba sira atu sira reza tersu loron-loron, atu harohan ba Maromak, ba salvasaun Maromak nian ba mundu rai-klaran. Harohan ba Maromak ba pás mundu rai-klaran. Harohan atu ema hotu-hotu moris iha hakmatek, moris iha ksolok nia laran. Entaun iha ne'ebá ita bele dehan katak mistériu salvasaun ne'ebé mak ita haree liuhusi reza tersu ka ita halo liuhusi reza tersu, ida-ne'e mistériu ida ne'ebé mak halo ita moris iha grasa santidade Maromak ninian. Ita haree iha fiar sarani kristaun iha ita-nia rai Timor-Leste, ema barak tebes mak halo sira-nia devosaun ba Na'in Feto Virjen Maria. Liuhusi reza tersu loron-loron ho sira-nia família iha uma laran, ou tantu mós reza tersu pesoál. Tanba ema barak fiar katak orasaun ne'ebé mak ita hasa'e ba Maromak liuhusi intersesaun Na'in Feto ninian bele to'o lalais iha Maromak. Tanba saida? Ho razaun ida ne'ebé mak simplesmente atu dehan katak Na'in Feto ema ne'ebé mak moris hanesan ita, maibé ninia virtude sira ne'ebé mak nia iha halo nia soin ba grasa Maromak ninian, no halo nia sai Maromak nia inan. Ita mós bele to'o iha priviléjiu ida-ne'e. Atu to'o iha priviléjiu ida-ne'e, modelu ida ne'ebé mak ita bele imita mak Na'in Feto Virjen Maria. Tanba ne'e maluk rona-na'in no haree-na'in mak ha'u hadomi iha Kristu. Iha fulan ida-ne'e, dala ida tan ha'u konvida ita hotu-hotu atu ita fó netik tempu atu ita hakmatek ho ita-nia an, tantu mós ho ita ida-idak nia família, atu moris hamutuk iha orasaun liuhusi reza tersu. Fulan ida-ne'e ita fó netik ba Maromak liuhusi reza tersu iha família, ou liuhusi reza tersu iha fatin ne'ebé mak apropriadu mai ita. Atu virtude sira Na'in Feto ninian bele inspira ita, bele hamahan ita, bele halo ita sai ema ne'ebé mak soin ba grasa ka bensaun Maromak ninian. Ita harohan hamutuk ho Na'in Feto, atu liuhusi Na'in Feto nia harohan-da'et, Maromak bele rona ita-nia orasaun sira, no nia hasulin ninia grasa sira mai ita ida-idak ne'ebé mak iha fulan Outubru ida-ne'e reza tersu iha ita-nia família, ka reza tersu pesoál iha ita ida-idak nia tempu.